Welcome to Byte Nihongo. In this lesson, you'll learn how to talk about countries, nationality, and languages in Japanese, step by step. First, let's understand how country names work in Japanese. There are mainly two types. Some are written using native or traditional Japanese readings. Others are written in Katakana because they come from foreign words. First, here are some examples of traditional or adapted names. Nihon, Nihon. Japan, 中国、中国。China, 韓国、韓国。South Korea. These are commonly written in hiragana or kanji, not katakana. Most modern country names use katakana. Indo, Indo. India, Spain, Spain. Spain, ブラジル、ブラジル。Brazil, メキシコ、メキシコ。Mexico. Katakana is used because these are borrowed foreign names. If you want to practice more country names, check out my short video where we go through a full list. Now, let's learn how to tell your nationality. To say nationality, we use 人 after the country name. 人 means person. It comes from the kanji 人 which means person. So when you attach it to a country name, it means person of that country or nationality. Examples. Nihon, Japan, 日本人 Japanese. アメリカ America. アメリカ人 American. インド India. インド人 Indian. To make a sentence, add 人です after the country name. Example. インド人です。インド人です。It means I am Indian. Try out similar sentence with other country names. Now, let's talk about the language. To talk about languages, we use 語 go means language. So when added to a country or region, it often means the language of that country or region. Examples. 日本 Japan, 日本語 Japanese. 中国 China. 中国語 Chinese. Spain Spain, スペイン語 Spanish. And to make a sentence out of it, add 語を話します。話します means I speak. Example. 日本語を話します。日本語を話します。It means I speak Japanese. However, not all languages follow this pattern directly. Here are some exceptions. インド、ヒンディー語、ブラジル、ポルトガル語、エジプト、アラビア語。So the language name is sometimes different from the country name and must be learned separately. Now, let's look at some countries with their nationality and language. インディア、インド、インド人、ヒンディー語。Japan, 日本、日本人、日本語。USA、アメリカ、アメリカ人、英語。China、中国、中国人、中国語。South Korea、韓国、韓国人、韓国語。Spain, スペイン、スペイン人、スペイン語。Italy、イタリア、イタリア人、イタリア語。France、フランス、フランス人、フランス語。Germany、ドイツ、ドイツ人、ドイツ語。UK、イギリス、イギリス人、英語。Canada, カナダ、カナダ人、英語、フランス語。Australia、オーストラリア、オーストラリア人、英語。Brazil、ブラジル、ブラジル人、ポルトガル語。
Mexico メキシコ、メキシコ人。スペイン語 Argentina アルゼンチン、アルゼンチン人。スペイン語 Chile チリ、チリ人。スペイン語 Peru ペルー、ペルー人。スペイン語 Netherlands オランダ、オランダ人。オランダ語 Switzerland スイス、スイス人。ドイツ語、フランス語 Sweden スウェーデン、スウェーデン人。スウェーデン語 Norway ノルウェー、ノルウェー人。ノルウェー語 Finland フィンランド、フィンランド人。フィンランド語 Denmark デンマーク、デンマーク人。デンマーク語 Poland ポーランド、ポーランド人。ポーランド語 Greece ギリシャ、ギリシャ人。ギリシャ語 Turkey トルコ、トルコ人。トルコ語 Egypt エジプト、エジプト人。アラビア語 Kenya ケニア、ケニア人。スワヒリ語 Thailand タイ、タイ人。タイ語 New Zealand ニュージーランド、ニュージーランド人。英語 Let's combine everything into sentences. インドから来ました。ヒンディー語を話します。インド人です。I am from India. I speak Hindi. I am Indian. Now it's your turn. Try saying, I am from Spain. I speak Spanish. I am Spanish. Add your own country name and make the similar sentences. Practice these patterns regularly, and you'll build a strong foundation in Japanese. Subscribe to Byte Nihongo for more simple and practical lessons. またね。